Mrs. Johannes Bailon, Inocencia Marbol, Saraspi and Gastillo family, Mr. and Mrs. Joselito G. Pana and family, Eden Baldon and family, Christian Baldon, Nelly Balagat and family, Arlene S. Talier, Mr. and Mrs. Sunny Estrella and family, Mr. and Mrs. Loreto Molina, Mr. and Mrs. Jovito Bicaldo Jr. and family, Carmen Pasion and family, Marilyn Oreya and family, Mary Grace Banyaga, William Verdeflor, Annabel Monte, Dan Mendoza, Lolita Cisno. Petition Mass, dulot ni Amara, Saiza, and William. Para sa kaumawan kan Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, dulot ni Domingo and Fe Palmes and family. Petition, dulot ni Chris Gabriel Yabres. In honor of Sacred Heart of Jesus, dulot kan Barangay Santa Lucia. Para sa gabos na santos y santas, dulot ni Inocencia Marbol. Petisyon, dulot ni Ariel and Maricel Asiao and family. Para sa gabos na santos y santas, dulot ni Mr. and Mrs. Nelson Elcano and family. Petition Mass with healing, dulot ni Eleanor L. Regalado. Petition for healing and fast recovery, dulot ni Antonio Melchor N. Arroyo. Misa Common, dulot ni Moriel Sapinoso. Misa Common, dulot Candorosan family. Para sa kalag ni Angelo Asingloria, dulot ni Ashley Hugo and family. Para sa kalag ni Belinda, dulot ni Delia Penolio. Para sa kalag ni Catalino Asinromi, dulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Clarita Asin Dolores, dulot ni the Mr. and Mrs. Johannes Bailon. Misa Common, dulot ni Mr. and Mrs. Leoncio Gagliarte and family. Misa Common, dulot ni Arlene S. Talier. Para sa kalag ni Damaso Asinflora, dulot ni the Mr. and Mrs. Johannes Bailon. Para sa kalag ni Domingo Asindelia, dulot kan Renegado family. Para sa kalag ni Erlinda, dulot ni Perfecto Almasco. Para sa kalag ni Eugenio, dulot ni Mr. and Mrs. Leoncio Gagliarte and family. Para sa kalag ni Jeremias, dulot ni Abraham Foliero and family. Para sa kalag ni John Paul, dulot ni the Mr. and Mrs. Eddie Banyal and family. Para sa kalag ni Jose Asin Basilisa, dulot ni Mr. and Mrs. Johannes Bailon. Para sa kalag ni Lucena Asin Eugenio, dulot ni Mrs. Yeng Toraldo. Para sa kalag ni Mariano E. Honorata, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family. Para sa kalag ni Pura, dulot ni Lorin Pontillas and family. Para sa kalag ni Rafael Adonis Asin Marlen, dulot kan Lumataw family. Para sa kalag ni Regino Asin Leodegaria, dulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Reynan, dulot kan mga minasunod, Ami Zaidiel Asin Salm Tercero, Mrs. Susan Balgos, Mrs. Lilia P. Tercero and family. Para sa kalag ni Salvador Asin Monica, dulot ni Mrs. Elizabeth L. Largoza and family. Para sa kalag ni Salvador Asin Elsa, dulot kan Lumataw family. Para sa kalag ni Sylvia, dulot kan Renegado family. Para sa kalag ni Teresa, dulot ni Mr. Dario Mortera and family. Para sa kalag ni Telma, dulot ni Jovina Urias and family. Para sa kalag ni Virgilio Asin Emerita, dulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Zoilo Asin Crescenciana, dulot kan Lumataw family.
Para sa kalag ni Ivan, dulot kan Lastrella asin Llorin family. Para sa kalag ni Eugenio, dulot ni Mrs. Purisima Gagliarte and family. Para sa kalag ni Eutikio asin Ating, dulot ni Ashley Hugo and family. Para sa kalag ni Fe, dulot ni Mr. Lope Fornoles and family. Para sa kalag ni Henry, dulot ni Mrs. Fatima Ulaso and family. Para sa kalag ni Ariston asin Rosario, dulot ni Shirley Moico. Petisyon asin pasasalamat, dulot kan Pandes, Pontillas, Tolidanes family. Para sa kalag ni Salvacion, dulot kan Tusio family. Pasasalamat man, dulot ni Ireneo Tusio.
Sa liwat po, Diyos marhay na aga. Ngunyan po ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Sarong tinapay si Kristo sa Eukaristiya bilang tinapay nin buhay. Ngunyan na Domingo, sa tuyang sineselebrar ang katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento, iyo ang tunay na hawak asin dugo kan kagurangnan. Ipamibinyato sa kagurangnan, ipamibinyato sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niyato ki Kristo sa Eukaristiya, iyo ang magdarasato sa buhay na pano nin pagkamuot. Masasaksihan taman po unyan ang renewal of vows kan mga miyembros kan lectors ministry, asin ang instalasyon kan mga bagong miyembro. Panginginutan po ang misa kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orilio. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niyato an awit sa pagpuon. Kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bungangin pagtiripon, ni mga magturugang sa imong laro. Pagtubod yamo lungkot magraro, ikaanyang na kami ako. Kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pansaliwanag kan tataramon, panglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakilaban, ang hawak asin, ang dugo na anak, pagkamuot yamo lungkot makalubog, ikaan enon ng damo sa kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daring makakahanap,
na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaagmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Ungangin pagtiripon, ni mga magturugang sa imong harong. Pagtubod yamong lugod magrarong, ikaandam na kami ako. Sa ngaran ka na Ama, sing ka na Aki, asing ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kaibakan bilog na simbahan, nganyan aldaw, kita nagseselebrar kan dakulang kapestahan, kan Corpus Christi, na iyo ang hawak asin dugo, kan satuyang kagurangnan. Kita bilang sarong simbahan, hinimo, binilog, huli kan Eukaristiya. Ang Eukaristiya, iyo ang kapinunan kan satuyang misyon, asin mga ministeryo, ang gabos na gibo niyato, nakasentro sa buhay na Eukaristiko, asin iniman ang padagos sa pagpapagiramdam sa tuya ning kagurangnan na siya danay na kaibahan niya to. Mga tugang hakontan sa tong makasalan, tangani magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Ginoo mauminika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu
Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na sa makangala sa sakramento, nagwalat ka sa monin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasa namimibi kami, nasa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asindugo. Padagos ming mamatean sa moan bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay at sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo. Kasaro ka, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh dai nagpabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtao sa inda nin kakanon mantang yaon pasinda sa disyerto. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos. 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka. Mabalo ka asin maaraman kung ano anyaon sa imong puso. Kung uutubon mo ang sa iyang mga tugon o dai. Pinakumbaba ka. Ginutom ka. Pinakakan ka kan mana na dai mo aram. Ni aram kan sa imong mga magurang, tanganing ikapaaram sa imo, na bako sa tinapay sa nanabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso, kan kagurangnan, mabubuhay ang tao. Tibaad magdakula ang sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na iyo sinagpaluwas sa imo, hale sa daga nin Ehipto. Sa harong nin kaoriknan, sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas na marara, asin maamatak. Pahangruna na mayo nin tubig, sinagpabuluwak, para sa imo nin tubig, hali sa gapong siles. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na daiaram kan sa indong mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baluon, para warasan ka nin karahayan sa kataposan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ang kagurangnan Jerusalem, Pag umawon ang kagurangnan Jerusalem, magrukyaw ka Jerusalem sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Sion. Tapinakusog niya ang mga trangka, kan sa imong mga pintuan. Binindisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. pag umawon ang kagurangnan Jerusalem, Ang sa imong mga sagkudan, ginigibo niyang katuninongan. Sa matinggas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. pag umawon ang kagurangnan Jerusalem, Inuusip ang sa iyang tataramon kay Jacob, ang sa iyang mga kabutan, asin mga pagbuot kay Israel. Dai niya iniginigibos sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran, dai niya ipinapaisi sa iba. Alleluia.
Pag-umawon an kagurangnan Jerusalem. An Diyos nin pagkamuot asin katoninongan, yaon sa to bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An kopa kan bendisyon na binibindisyonan ta, bakong parupakinabang iyan sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na binabaak ta, bakong parupakinabang iyan sa hawak ni Kristo. Huli, tasarusa na ang tinapay, sarusa na kitang hawak, kita nadakul, takita gabos nakikisalo sa sarusa ng tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit. Ang magkakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sakuyang itatao, iyon sa kung laman, para sa buhay kan kinaban. Nagpapairiwal-iwal ang mga Hudyo na sabi, paano kaini sa to ipapakakan ang sayang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo, kunda inindo kakanon ang laman kan aki kan tao, asin inumon ang sayang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, igwanin buhay na daing kasagkuran. Asin bubuhayon ko siya sa liwat sa huring aldaw. Tan sakong laman, tunay na kakanon, asin ang sakong dugo, tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay, huli kan ama. Siring man, nagkakakan sako, siya mabubuhay, huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bako siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Magtukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na aga po kaninyo ngamin.
So ngunyan aldaw, ang bilog na simbahan, liwat nagtatao ning pagmidbid, onra, asin paggalang sa presensya ni Kristo, sa forma ng tinapay, asin dugo sa Eukaristiya. Siguro po kung may tataramon na pwede natong sabi kan take away after this Mass, it is the word presence. Presence. Presensya kan sa tuyang Diyos. Maimbod po siya sa iyang pangako sa to. Bago siya nagsakat sa langit, sabi niya, I am with you always at the end of age. Danay akong kaibanindo, sagkod sa huring aldaw kan kinakban. Iyan po nangyayari every time na nagseselebrar kita kan Santa Misa. Poon kan iminokna ang Eukaristiya, tanay na naging presente si Jesus sa satuya sa forma kan arak asin tinapay. Every time na nagseselebrar kan Santa Misa, yaon si Kristo o nagiging presente ang satong kagurangnan. Ini po ang dakulang biyaya na iwinara sa satuya kan Diyos sa simbahan. In fact, we are what we are as a church because of the Eucharist. Ang Eukaristiya, iyo ang padagos na naghihimo, nagbibilog sa satuya bilang sarong simbahan. Kung ano tatiripon kita, kung ano ta iba ning misa, o ganing arog kaning komunidad, o ganing parokya, inining huli sa Eukaristiya. Mayo kitang ibang obheto o kaya mayo kitang ibang tuyo kung kita nagsisimba, iyo na akoon si Kristo. Da tinutubod tang present. Sa misa po, nagiging presente si Kristo in four forms, sa apat na paagi. Inot, presensya niya sa komunidad. Sabi kaya, when 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. Kung igwang 2 o 3 na nagkakatiripon sa sakuyang ngaran, yaon po ako dyan, sabi ni Jesus. Kaya, kung kita nagkakatiripon sa pamibi, maski 2 lang o 3, kaya pwede po kitang mag-BEC, 2, 3, basta igwa, nagtitipon, nagiging presente ang mahal na Diyos. And lalo na sa arog kaining sitwasyon. Ikadua pong presensya kang kagurangnan, iyo sa paagi kang ministro, padi na nagseselebrar. Dahil ang padi, inaapod na alter Christus, the other Christ. Siya po ang naghihinguha na maging visible in a more sacramental way si Kristo. And of course, ikatulong presensya niya, iyo sa paagi kang tataramon. Every time na pinoproklamar ang Word of God, pinapamate niya ang sa iyang presensya. Nagtataram siya gamit ang boses kan mga lektor. Kaya mahalaga po ang mga lectors. Napaka-importanting papel ang ginagampanan kan mga lectors. Kaya inaasahan sinda na bago madigdi sa inutan, talagang nasagum na, nabasa, na paghurup-hurupan ang tataramon, tanganing mag-abot man sa indoklarado, bako lang hali sa nguso, kundi hali sa puso. Yan ang role kang lectors na sa tuyang si mga baguhan i-install asin si mga datihan marinyo po ngunyan na aldaw. Kaya
nanunungod po ang ang celebration niya to ngunyan sa installation kan mga lectors and lay ministers. And of course, nagiging presente po ang kagurangnan sa paagi kang Eucharistia, pinagkukonsagrar ang ordinaryong tinapay, ordinaryong ostya, tunay na nagiging hawak ni Kristo. Iyan na po ang pinagtutubod ta sa halawig na panahon. Kaya po paulit-ulit kita na nagkakatekesis o nag-a-announce every Sunday, manunugod sa tamang pag-ako kang ostya, kung paano mong itaas ang walang kamot, sa irarom ang tuong kamot, asing kuko ano na may paggalang ang ostya, dahil lang basta-basta na nag-ako kita, in the same way na nag-ako kita kang ano man nakakanon. Because ang inaako niya to, bako lang simbolo ni Kristo, kundi si Kristo mismo. Kaya ang sa indong kamot, padanayon na banal, diyan nilalaag si Jesus every time na kaya dapat physically malinig ang kamot pag nag-aako kang komunyon. Mayo ning panyo, mayo ning kung ano-anong bagay na yaon sa kamot. Minsan igong nagkukumunyon, basta silang magkumunyon, garo dati po, sanguso talaga, diretso iyan. Pero for pastoral reasons, pinaglaag sa kamot. To avoid na pwedeng maitalbo kang paros. So very reverent way of receiving Jesus in the Eucharist. Kailang digdi po sa Pilipinas, palibas sa sarong dakulang bagay na bakong arog sa iba na very small community, pwede pang ceremonious na pag-ako individually, nakaluhod, saro-saro, luway-luway. Iyan kung sarong garo kapilya lang ang na dikit ang nag-a-attender, we can do that. Pero in a crowd like this, kay puhanta ang ministry of Eucharistic ministers. Iyo po, tanganing maging madali ang misa. Bako pong haloy, dahil sa pagkumunyon sana, imagine kung arog ka ining crowd, si padi sanaan pakumunyon, baka 30 minutes kita pagpakumunyon lang. So, kung may iba pa kitang gigibuhon, although aram ko na you set this day, this hour for Mass. Pero, in a more practical reasons, because I know, kadakol kitang mga pwede pang magibo. And, yaon po dyan ang dakulang papel na ginagampanan kan mga lay ministers, Eucharistic ministers. Sinda po ang nagtatabang sa padi, tanganing maihiras, maidistribuer ang hawak ni Kristo sa indo na in a more convenient way na dahil nakaipuhan halimbawa kung medyo maedad na, yaong kamo duman sa hurihan, mapainutan ka mo, baka kung ano pa. And then, maliban sa pag-distribuer ng komunyon, digdi sa laog kang misa, ang mga Eucharistic ministers, nagdidistribuer man kang komunyon sa mga harong-harong, sa mga di makakapagsimba dahil sa helang o ano man nakamatean. Iyan po ang sa indang role. Tanganing darahon si Kristo sa komunidad. Iyan po ang ikaapat na mode of presence of Jesus sa misa, sa paagi kang Eucharistia, sa tinapay na nagiging hawak ni Kristo, sa dugo, sa arak na naging dugo, kan sa tuyang kagurangnan. Iyan po ang kahalagahan kang sa tuyang pinagseselebrar ngunyan sa Eucharistia. Alagad na mumutan ng mga tugang, dahil lang po ako nagtatara mapapadapit sa ritual o liturgical aspect kang Eucharistia. There's something greater than
the Eucharist. Sa tataramon kang konsagrasyon, may mga words na take, kinoa, benedisyonan, binaak, asin itinao. Take, bless, break, and give. Iyan po ang buhay ni Jesus, asin iyan man ang buhay na linalauman sa satuya. Si Kristo, kinukuha kita where we are. Asin, binibindisyonan kita sa paagikan sa iyang grasya. Asin, tunay na minsan binabaa kita. Bako tanganing rauton kita. Kundi tanganing kita maging para sa iba. Binabaak tanganing ang ikaapat na bagay mangyari. Tanganing kita maging para sa iba. Binibindisyonan para maging sa iba. Siring sa buhay kang Eucharistia. Aram po nindo na tunay na ang buhay, minsan nakakapagal. Mati ta ang kapagalan kan paglalakbay sa kinaban na ini. Lalo na kung kita namamayo kang mga komunidad, pamilya, o anong man na organisasyon, matitaan kapagalan sa pag-aasikaso sa sainda. Kung may mga transitions sa tuyang pagkabuay, mas nagiging dipisil. Ini ang mga aldaw na mga kapagalan, darakang aldaw niya itong paghinguha. Digdi sa kinaban, napakakomplikado. Alagad, pinapamati sa tuya na kita dahil naglalakbay na sulo. Si Jesus kaibatang nagsasakit sa anong manakasakitan na sa tuyang inaagihan. Asin, hinihunguhan niya na sa paglalakbay niya to, dahil kita empty, with empty stomach, na mayong laog ang sa tuyang tulak. Umayong laog din ang sa tuyang kalag. Tinatao sa tuyang Eucharistia, tanganing maging sa tuyang inaapon na biatiko, biya, tikom, kaiba sa dalan. The food for the journey. Ini ang nagtatao sa tuya ning spiritual na stamina. Tanganing kita danay na maging makusog. Tanganing magampanan niya to ang mga obligasyon niya to sa pagkabuhay. Ini ang Eucharistia. Pagkatapos kang misa, kita magpuprosesyon, daraan banal na sakramento, asin lugod ang satuyang pamibi, iyo ang danay na pagpapasalamat, hulitaday kita binayaan ng kagurangnan, mauot na kita na maging danay na makusog, asin lugod ining kakano na satuyang aapkuon, magpapadagos na magbago sa satuya, asin magikitang tunay na komunidad kan kagurangnan na nabubuhay sa pagkamuot ni Kristo. Amen. Sa tuya pong i-ririsada ang minatubod, matindog po ang boss. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda kibirhan Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilik sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat ali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na ding kasagkuran. Amen.
matukaw puan gabos. Ngunyan, sa tuyang isusunod ang rito, kan instalasyon, kan mga bagong miyembro, kan lay minister asin lektor, kan sa tuyang parokya. Dangan, pakatapos, isusunod ang pagbabago nin panuga, kan mga dating miyembro, kan lektor asin lay minister. Ang ministeryong sa indang aakuon, tanda, kan sa indang katungdan asin dignidad, bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar nin satong kagurangnan. Ipamibi man yato, nalugod, maaraman, asin magampanan ninda, an sa indang mga katungdan sa satong parokya, komunidad, asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Ipepresentar ngunyan ni Brother Elmer Registrado, presidente kan lay minister kan sa tuyang parokya, asin ni Sister Nancy Samar Penetrante, ang mga maako kan katungdan, bilang mga bagong lay minister asin ministro kan tataramon kan Diyos. Ginagalangan niya mong kora paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Banwaanin Diyos, bot kong pong ipresentar sa Indo ang mga bagong tugang niyato na pinili na maglingkod bilang mga lay ministers kan sa tuyang parokya. Brother Francis Ivan Agnas, kan Barangay San Roque. Brother Mark Anthony Surilia, kan Barangay San Miguel. Asin si Brother Raul Angeles, kan Barangay San Miguel. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverende Padre Albert S. Aurelio, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa imo, asin sa Indo, ang mga bagong tugang niyato na pinili na maglingkod bilang mga ministro kan tataramon kan sa tuyang parokya. Inaapudan ko po si Princess Kamba asin Christian Paak. Namumutan ka matugang ang Diyos, inapod ka mo na magpahayagan sa idong kamuutan na magindayupot sa ministeryo pinili. Ang sa idong presensya ngunyan, minapahayagan sa idong kamuutan na mag-ako kang katungdan na maglingkod sa altar ng Diyos bilang mga ministro asin andam sa pagtabang sa satong simbahan asin makataunin maray na arugan sa satong kapwa. Magsimbag sa lambang paghapot. Ano nasasabutan nindo ini? Handa ka mo na idusay ang sa idong panahon asin sa diri sa paglingkod na ini. Nangangako ka mo na sa ministeryong ini sa idong ibabalangibog ang tataramon ning kagurangnan sa paagi kan pagsaksi asin pagsabuhay kan sayang mga tugon asin kabutan. Ngunyan na sa idong nang ipinahayag ang sa indong kamuutan na makapaglingkod sa atong kagurangnan. Tawan lugod ka mo nin amang langit noon kan mga biyaya asin balaog kan Espiritu Santo sa paagi kay mga pamilya asin pagkamon ti Kristo. Tanganing kamo makapaglingkod na maninigo sa iyang atubang asin makapagbalangibo kan sa iyang tataramon.
ngaran ning kagurangnan, nakagibok ang langit as sindaga. Ang kagurangnan mapasaindo. Bendisyon, maugay na ama, binot mong gamitan ng mga bagay tanganing magsimbolo kan sa iyong presensya. Inagad niya mo, napakabanalon, ining magubing, nagagamiton kan sa iyong mga aki sa paglingkod sa iyong altar. Lugod ang paggamit, sa paggamit nila kaining banal na tanda, makadulot sinda ni maninigong paglingkod sa iyong atubang. Inihinagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Gamita ang banal na gubing na ininaigwan ng dignidad at maninigo sa altar ng Diyos. Gamita ang banal na gubing na na igwan ng dignidad at maninigo para sa altar ng Diyos. Gamita nindo ang banal na gubing na na igwan ng dignidad at maninigo para ng Diyos. Gamita ang tandang ini na may diniga si maninigo para sa altar ng Diyos. Ngunyan, sa tuyang isusunod ang pagbabago kan panuga sa paglingkod kan mga dating miyembros kan lay minister asin lector kan sa tuyang parokya. Ini pamamayuhan ni Brother Gerald Parinya, ang chairperson kan Parish Worship Committee kan sa tuyang parokya. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio, banwaan ng Diyos, bot ko pong ipresentar sa saindo ang 50 nung ang 35 na datihan na lay minister kan sa tong parokya, asin 50 nung datihan na lektor kan sa tuyang parokya, na mapahayag liwat kan sa indang katungdan bilang mga ministro kan tataramon, asin lay minister kan sa tong parokya. Namumutan ko mga tugang, ang Diyos inapudliwat kamo na magpahayag kan sa indong kamautan na magindayupot sa ministeryong sa indong pinili. An sa indong presensyang unyan, minapahayag kan sa indong kamautan na mag-ako kang katungdan na maglingkod sa altar ng Diyos bilang mga ministro asin andam sa pagtabang sa satong simbahan asin makatao nin marhay na arugan sa tong kapwa. Magsimbag sa lambang paghapot. Nasasabutan nindo ini. Handa kamo giraray na idusa sa inong panahon, asin sa diri, sa paglingkod. Nangangako kamo liwat na sa ministeryong Indio sa inong ibabalangibong ang tataramon ng kagurangnan sa paakan pagsaksi, asin pagsabuhay kan sa iyong mga tugon asin kabutan. Unya na sa inong nang pinahayag ang sa inong kamautan na makapaglingkod sa tuyang kagurangnan,
Tawan dugod kamunin amang langitnon kan mga biyay asin balaog kan Espiritu Santo sa paagi kan mga pamibi asin pagkamot ni Kristo tanganing kamo makapaglingkod na maninigo sa iyang atubang asin makapaglingkod kan sa iyang tataramon. Bendisyonan kamo ning Dios ning Ama asin Aki paran Espiritu Santo. Tanda kan sa tong kaugmahan asin pag-ako, liwat, taptapan po niya to sinda. Matindugan gabos para sa pamibi nin banwaan. Sa pagselebrar kang kapestahan kang banal na hawak asin dugo ni Kristo, masarig kitang magatubang sa presensya kan Ama, asin magdulot kan sa tong mga kamautan, ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eukaristiya, ang tinapay nin buhay, sa pagselebrar kan Santa Misa, na may tunay na pakasabot asin orog na kaludukan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos sa pinabasog kan hawak, asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan, sa pagpaurog kan pagkamuot, katanosan, asin katoninongan sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mag-ako sa Diyos ninranga, para sa nagluluyang hawak asin kaumayan, para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eukaristiya, ang mga naghihelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, tinawaan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki bilang kakanon asin inumon sa mong paglakbay sa kinaban. Orasa na sa pagkisumaro niya mo sa iya, magkasaro kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa pagdulot kan mga atang, ang liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi ka matugang tanan sa ko sa indong atang, magkanigong akuon, kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kay raking orasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asing katuninungan, na makangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas, na dani sa minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa uri niyang pagpamanggi kay baan sa mga apostoles, sa pagpadanay ka nakakaligtas na pagrumdum, kan krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sadiri, kordero na daing digta, an inakong atang nin lubos na pag-umaw, sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda tanganing ang lahi nin tao na yaon sa sarong kinaaban, maliwanagan nin sarong pagtubod asin mabunyog nin sarong pagkamot. Kaya nagdudulot kami sa lamesa kan kangalas-ngalas sa sakramento, tanganing sagum kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit no nadadawan, kaya ang mga langit nun, asin ang mga daganon, nagsasaranong sa bagong awitin pagsamba, asin kami kay bakang gabos na hukbo ni mga angeles, nagrorokyaw, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ding gabos sa kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya sin tinaos sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tenyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkaanya maning kalis, sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa mag-inom kaini, teniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanin natipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagroromdom kasayang pagkagada sa pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asing kalis ing kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig ko mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing maluwas mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro asin kan gabos na klero. Siring man giromdom sa iyong pagkahirakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na akan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan malakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian. Nangangas kitang magsabi, Amanya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaudayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring ang pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya, asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niyamang katuninungan, tanganin kaming natabangan sa iyong pagkahirak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kaprisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglam, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kada pagtubod kan sa imong simbahan, at ipapagkanig ko ana siya mapatuninong asa magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan ning kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Kan kinabang
Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara ka makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Nagsiya sa naghapon, an ika namigbidan, nasabutan ang namatean. Ikapalan kagurangan, an makakahipno. Ikapalan kagurangan, an makakapano. Matindugpuan gabos. Umibi kita. Kagurangnan, amimibi kami, gibuha kaming mabasog sa giraray, kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagkadiyos, na pinapaaninong ngunyan sa pagkisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nag-aade, kay bakan Diyos Ama, kasaro ka na Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagiromdom. Inot po ngunyan, inot na Domingo kan bulan, igwa po kitang second collection, bilang suporta niya to sa pangangaipo kan seminaryo as informasyon kan mga seminarista. Ikadua po, padagos po kitang nag-iingganyar sa mga magurang na magpa-enroll kan sinong agi sa Holy Cross Parochial School. Padagos po ang enrollment ngunyan na simana, ang burukasan po kang klase, sa sunod na semana, pizza 15 kang Hunyo. Ikatulo po, ngunya na Biyernes, yung kapistahan kan Sagrado Corazon de Jesus. Padagos po ang paghahanda sa pagkanobinaryo, pagkaaga pagkatapos kan misa. Sa Lunes, pizza 15, sa sunod na Lunes, sa tuya pong roromdomon liwat an aldaw kan pag-abot ni inang angustya sa nabwa. Kaya po kita ning misa, digdi sa simbahan, pagkaaga, sa sayang kaumawan. Alagad pwede man pong magbisita sa inurogan ang mga devotos o mga miyembros kang Angustia, Our Lady of Angustia Association, siring sa nakaugalian. Alagad mayo na po kita ning prosesyon kan imahin sa aldaw na iyan, tanganing makaiwas po kita kang traffic na asin lalo na po na iyan po puruunan kan klase. Kaya simple lang po ang selebrasyon niya to ngunyan na taon. Ikalima po, padagos po na nangangapudan sa mga sa Indo na suportahan ang bukasyon sa pagpadi, sa pagikan sa inyong mga konkretong suporta, tabangan po niya to ang mga seminarista kan sa tong parokya, ang enrollment, ang puruunan po kang klase, ngunyan man pong simana para sa philosophy and theology. Igwa po kitang sarong seminarista maalaog sa minor, alagad igwa kitang apat na yaon ngunyan sa Holy Rosary Major Seminary. Sa maabot na Domingo po, pizza 14, yun po ang huring Domingo kan pagserbidig din ni Father Joseph Abion sa parokya. Ta siya po matransfer na sa pizza 17 sa Gihalo, Karamuan. Ang misa niya sa Domingo, oras na alas 8 hanggang asin alas 5:30 nin hapon. Kaya kung igwa ka mong bot na ipadara sa iyang pabalon o inaman na asistensya sa iyang parokya duman sa Gihalo, Karamuan, so pwede nindo pong itao dyan sa misang iyan, idulot sa misang iyan. Ngunyan po, iniimbitaran ko itong mga nagsaselebrar kang kumpleanyo, magrani po sa inutan para sa pagbendisyon. Birthday celebrants, kaskas po, tama, procession pa po kita. Si mga nagseselebrar kang kumpleanyo, dahil na po magdua-dua. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Tindog po. Tindog po. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na sa kinaaban, dinudulot niya mo ang pasasalamat sa pag-uma para sa imong regalin buhay. Hinanyugan sa mong pamibi para sa matugang niya mong nagseselebrar kan sa ilang kumpleanyo.
Asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya ng grasya. Tanganing padagos sindang mabuhay na manigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring man sa diyang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon kailangan. Asin ano man nakatibaadan tanganing danis niyang makapaglingkod sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pagkatapos kang huring bidisyon, maluhod po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bidisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, sinanaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa kataninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, regeni pandis hostium, ella remunt hostilia, da nomen auxilium. Unite noque Domino, sit sempiterna gloria, vivitam sine termino, nobis donet in patria. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, and do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, and do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, and do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly. I offer you the most precious body, blood, soul, and divinity of Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation for the outrageous, sacrilegious, and indifference by which he is offended. By the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary,
I beg the conversion of poor sinners. Amen. Si mga masunpukan prosesyon, magsunod po sa likod kan Blessed Sacrament. Salamat po. Sakramentong mamurawan, kan dugo asin kan hawak, ni Kristo ang idinusay. Aking Birhen Maria, kag
Maluhod po ang gabos, dangan magdagos po kita sa laog, si mga nag-iba pong prosesyon, maglaog po. Then, inimbitaran po ang gabos na magluhod. Magluhod po, magluhod ang gabos.
Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti apud troque comparsit laudatio. Panem de cielo prestitis dieis, omne delectamentum ense habentem. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passiones Tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, et a nos corporis, et sanguinis Tui sacra mysteria veneravi, ut redemptiones Tue fructum in nubes jugeter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints.
Sa gabos pong nakisumaro, Diyos mabalos si Indo Gabos. I-request po si mga lectors saka si mga lay ministers para po sa pictorial, group picture. Minute muna po garo si lectors, then masunod po si lay minister.